Well jaib cyn sgiolau. Fi mae ngael le jarnus agus fi siag jas chwg y gael le jach le cwpl la ach mae'r nert magwni ta siag jas chwg y gael le atjanis jysio hiach o wael is smailum sa tamsing of len na fin sy'n aimsig o bra na jan a chalum as jas sucr fat streifse as ta lag yn caintio China ar ilen áren bita rwat chairin na syr ar echi. Anna na Samhna. Agus ta Anna na Samhna an fulair. Wel, langhar fe, wel, sta'n gwtad na chai cysinis, gran aim sy'n gybra, sy'n na chalum, jas sucr. Agus, ta mae cap o gwyl cwpla ile ffos galta mar ma gwyl y mw. Ta sôn o'n gwyl ar echi, smail am an tamsing of lim. Mae cynnig chwylach yn yng nghyfri tamsing of lim, I mean, gal I styrum a chai so di mar synan. Agus byn, le mar dwrs mae le caicís nws, ta sag o bra, tia socr, hws, aim sy'n fra, aim sy'n ma le fe taistel y mod. Cegar ilanach ma, ta mae cer color ar y farig ach barlum a fad na'r tia jas ciwn ys socr byn byta fan is tisir y mod agus tagl mwys lyn sunny freshen an gairin mad y bug tam. Ni mae les yn bod nid y fi'n tia plobach nid y fi'n tia sort gair of mar sia hen yn torres le sunny freshen ach nos sunny nos me hein fi sunny ni an sost fe rasio baile ach sinne Anna na Samhna lag an caintse jas nach fan sa ilan áren a tamsing of lian na rin sa naimsir jas soccer na tusianis. Rwyd fy hanin slumsa fe ngaile na fan anna ystach cwpan caffe no bialan na tamsing of lian ag baile yn y syr byn chulrwt ar dwnt yn caffe agus mar siarad ni fi tiach a roi ni tiach a frusta mae gyn jas caffail no tiach tos a tiach a jas chal a gach mar siarad sy'n rwyd a hanin slum ach ni maen yn fang aile ro ada mae'l beja reis don y tigol ainta anim byn gyda'r torran byn sio torran anig lo byn nidus cymryd glo na'r ta clachtad a bhean siar in y syr eil an áren chalr o jas ciwn agus socr agus sef sy'n gael o gael agus tan a meilse dain y siwl hart agus caint agus byn galor ciol sraj na siopi agus sraj na ceve Key Street, Shop Street smailum sa ciol gaelach agus smailum dyn mis casa ciol buscars ydy a rwyd nach da anilom na nw'r ta Killing stwyd sort sound system no speakers mawr ac up byta ymwcoch byta ymwcoch ffiw cioltar man o rannu ma ta siaro ord ni chag y jas tagin cha fas as na to siwl hart baile mawr as tan a mil ti dyn i siwl hart a tin tan speakers sa freshen ni chag y jas mar dwrs ma ni lein rwyd ma'n ai cioltari na oran i bosgael smail o masin nôr na chwn na sound systems ac up ach nyr y ta sort na reir am o'r sy'n milin chan rwyd a lwg sort ach sy'n eich am sy'n sy'n reich ach ni mael am yn glo mar dwrs ma gaharid sy'n roi sy'n fan cha sort as na hagams ma wael sé cean an na chéad rud í thugann mó bhí deara na ciúnas. Golóir daoine ní máile an ciúnas ach síbhilm sa te go jazz te fóláin agus beidir mar bhfuil cleacht ach ar rud cinint beidir mar sa sort scahan rud beidir go chuoin áirid go beidir gúil daoine áirid tastain torran tastain gló ach tá mis ceapal nach chuid sin nach rud nádorcha sin is rud nádorach ciúnas mil sin a chu bhíocha síl ní bhíoch muid fad dó ní bhíoch muid típal in na méilte daoine ní bhíoch sound systems mar sin rud
rud eile freisin má bhí dear siúil ar gaile. Bris lá téirmach mar se bhí go leir déagóirí an agus háart agus casúm roint fáach agus coppla tarn coppla grúpa difrad bhí sort kidlins ar Bluetooth speaker acu agus hín ceol an volume an áirt ceol ar pap chuidir smúgan ceol hí sé gas cas ar a speaker bhí sé uafasach ach ba chamalm do mar sé ísisiil nó rud cinint seach tá sé uafasach na riire nar tá Bluetooth speaker i déagóirí nó duine be fiú ní déagóirí mé bhar chun millian ar déagóirí amháin ach go handúil I maithéis as déagóirí víns cinnteach sa gá se siúlthart a baile mór agus speaker agus ceol uafasach an áirt bín a volume benach céad fan géad chuid bhaith go ná suirt aspa meas ar na daoine eiles chuidm sta bhí mis mai chuir bhain ar an technoliacht ans daon tam sin a fós féin ní éan sao ní bhéon ná mé héna haulú na chus cáirte go leart le Bluetooth speaker mór mar sin siúlthart a teir a chuine suir ní bha chéine te ró hástalin do maidein lei se fachmuid náirí ach feictarmsa go na sé goirí sin ní sam bhfulas acu cé chéann se bheith náirí má sta go leir gur tógiamh le na me an socialta mar se sa te lugair TikTok nó Snapchat nó Instagram nó rudí sinna lug tógiamh leis mar se stoig bhfuil cleachta go bheith nó rudí sinna lug mar se ní nó smólúnsa bheach níos mús ar stoig náir ar chuoine nó ní bha siad chu ní sam cíalhar béidir sa cóhéic sin réchaíoch ní me gur bheith canúas ne mar chup na inút a tíireach srudag má fao dear agus chuann teas ar cantalam na chusin man speaker ní heir se le sonníoch an éidir Bhí me siopadóireacht sa maiile mór an gáile agus chumaisteach í pennies agus is a stair a tin an gáile san shopping centre an ad siopadóireachta agus meideach ben ó réid is dí mar sin suirt agus bín stocaí gúnaí te go te do mú ar mar gúnaí ní sem mar dáte sin go échan eileach réchaí níor sé hán do fós agus bhs go héana bhí ar díal rudaí máine sin dolik ceantachaí máisiúchain bréáin is rudí mar sin is imsúráid mai déal na smúide ní lí hán do fós san agus hána hain tá sé tasí díal rudaí máine sin dolik smáilm sa dolik si me choir do bhainte sin dolik ach na hasan te ró lua sam líon faoin nám a bhín te faoin nám íd ínolog lánolog an ínolog bí te ní sam bín an dríocht bín ar tursach rupach mas éonrad nach chuún leis tú siúil ar gaile nó nach chuir ar réidio nó fictú náid se le hánain ús chá bhí rih ínolog ní le sam bí te sort omachach agus tugann te bhás ní le sam dosí díos fan chéad lá go míon an olog nó ní bha se chodonna ach ní le sam mar dúirt me faoin ná víns an olog chéin an I gceart beideach tursach is bréine suirt ar bhealach ar nó banim fós taine bhe sudaíoch ní le sam becheach goach dá méid sin is mar bhuachtar an nó mar híiseach nó cinn chuir an cosc rudaí bhaint snálaí dhéal go dtí míon an olog a dé an gúil le daine go éach le freisin meil teart seafuteach níl sam is mai ceab mí áteach áirid tá an teafáin ní slúcht sin lei sin a níhearrma sin eile le coppla míos beidir go se dá níal stop sin mí revision fiú beidir tús mí na saona nó Jerry má fóhar beidir níle sam chuála me sin a récha í náid chu áirid ach ní máile me sin camerará ach sin rud a thug mo fao dear an éim an gáile.
Bei éireann in New Zealand nó héalainn teatan seo agus is élim sa rugby ach tá ráin ag Rebecca a bheis ach réach is éim an rugby ach ruta simúl go chuoine nachmáilú rugby na an haice go leor daoine síomh an haice beidir deach benar a haice a bheit cháúmad nó fibína a heasante as a sin an tean leú gan brenn rugby a hain. Go leor daoine dúna sin smailú an haice. Is smailm héine haice tá sé ionintach rudíntacha Tá sé neamh nach nígin dhéanú mar sin éon sport teile a riad agus chuinte leis a glufa go mór i mthirmsa síomhlimsa. Ach chuir sé sin me suirta smaoinú maiall néidir bhíns éireann i gimbert sa grúpaí sé poblach na éireann agus an tuaisce na éireann sichadó cúnda le chéile. Ní teanús football, soccer, tan poblach na éireann Republic of Ireland agus náirt na éireann tuaisceart na éireann tá fuair an bháin bíceach amrá ag tuaisce na éireann agus fuair an éile sin ag poblach na éireann. Ach leis a rugby tá sé daontaí mar éon ar an bháin. Agus na sé gimbert ag baile bíon chá antamach up bíon óran a bhíon agus Ireland's Call. Ireland's Call maiall mar dúirt me in tuaisceart na éireann. Agus te sin cear go leor níl méad mícheart le sin ach rud chuirns samsa na i mítead gimbert tíreach dhéile as baile away mar deara agus ní bhíon cead go bach Ireland's Call, ní bhíon cead óran a bhíon chaasa. Agus mar rá sin faoin haice bíon óran náisianta national anthem ag nó héalainn. Bí te sin stoi númad má agus sin bíon na haice up. Bíon na haice mar dean go te cháúmad nó beidir níos fóide ar leid cháúmad a réchaí. Agus mat sé ag baile nó as baile dean sé an anthem agus an haice. Rud a bhí me sé chuinú nach ceappa go leiceach níos am cin údaras nó an World Rugby nó fi cin deamta gceannas ach go lígadís cead go éireann óran a bhíon chaasa agus Ireland's Call. Náid a gimbert Samhna nó sa rank nó na Alban nó fibi cinnáismí sé gimbert nar nach gimbert san éireann. Fan deanna díis sart le an gairid beidir fisicú tríocha second go an a bhíon agus le an gairid Ireland's Call freisin ar le nómad nó mar sin. nó rud íine sam. Ach má tead ná eisciochttína gan haice cheappa ba chear go má tead ná eisciochttína go óran a bhíon freisin. Má deanta ag baile. Deanta ag baile. Agus níor na goach sé gan imráirí an tuaisceartach an éirid mar dúirs me deanta sin ag baile. Ní chum mé riamh éon imráir cogeola riamh sceola nó clown san faoi sin. Mar sé sin rud sart chuir an samsa sart rud simúl. As deach mar a háir sé be sé gimbert teatanse de híine agus ní samdeach rudí me caiinúir sin. Chuoine mar hána tá ceappa freisin nach deach spráag sé sin meart ba chear goach cead. Beidir lá cinint go mé níle samach níle sam céimins ní sam céimins san an cinenne gan nó cead a thuirt ach i mórm sa ba chear goach cead óran a bhíon na chaasa freisin. Fiú sart le an gairid nó rud a cinint níle samach. Aine se eisteach Tás an bhí éireann ag an World Cup an sa rugby. Bhín siad a lugur fat fear ach rud a bhí sart nar haine am rud grán a sart Ireland's Call a bháin. Ní droch teo cear choleor mar óran ús a ní miniad mícheart leis. Ach níle sam nuir tá sé sin nuir tá cead tá chu thó sin deach mar óran a bháin. As ní bhíon óran a bhíon ná níle sam ní máile mar sin caimarrá. Mar sé tásúlam lá cinint
go mé ó an a bhíon agus Ireland's cáil mé dá ó an ceata ag an am céanna. Mar sé níle sam. nó beidir gan mu chéin náte heice beidir damsa a seannos nuair a kit níle sam bach sé bathúil da bheith na stacin í mór an a ruppa pairs mór vin skimmer scoile damsa a seannos le copplanú mat rih cluffe. Beidir go bin rud má beidir farhil ó an a bhíon agus Ireland's cálas te damsa a seannos beidir. An teir in na suir agus ina smeáin, ní me cinnte faoin na smór ach is ag baile nuirt muide, níor muid Somáile ag baile, tá sé teag baile, tá ag baile is, tá me teir in na suir tá ag baile. Gona mára dear sé de Somáil, tá Somáile, cáil Seán, tá Seán Somáile, cáil Sunnaí, tá Sunnaí ag baile teir in na suir sinna dearns muide teas. Ina smeáin freisin. A ní me cinnte faoin na smór, tá ceapan nuir sé sin sin freisinach. Teach sa rud tá simúl go leor daoine ní vín go be sin, go leor daoine chuna mar na me sa rá bail, bhí duna teart iontas sinach. Caidam sa na bhí COVID bheith na náid le gur a tellí hí siúrás dó fan Somáile. Cheimsca sin tartáist fan Somáile, ceach fan Somáile. Fan ag baile. Ach sin wat as a barúna sinna dís bin a choláit. Tá meice bunú na ngáil gan irte Somáile agus cíit go na mara. Go go mún, tá mai cepa gan irte Somáile tin freisin mar me go le mú. Mar se sinna rud bhí barúil is ina le an óháin tá mai cepa, tá mai buna cínte récha ag baile mit ráte na Somáile. Teach rud as a barúil me ach tá go leor fochla, tá seo fochla mins ráte, te nach mín ráte go na mar, cé go much go gár go gaige go na mar, laurí, is gaige go mar tamsa. Ach, nó gaige chonacht, ach tá fochla sean héin, as é leganach I cainte sean héin aina teir in na suir in na smeáin go háirit. Sin is mór freisin. Nach níor dís go na mara mar dúirs me seo, cilín seo go leor, focail eile go leor, seo. Mar se tá seo focail mins ráte te nach mín ráte áte chu eile. Focail eile hainn slumsa vins ráte te nach mín ráte go na mara áte chu eile na round. Cilín round a rud céanna go leor. Tá round a cuppa. Bhí round daoine háart anna, bhí seo daoine háart, bhí round daoine háart. Bhí round daoine háart agus bhí sé duna gló. nó nar I me ngáile sráis na siopaí Sharp Street. Bhí round agus seo daoine agus nílas cin gló bhí acap. Níos cin gló bhí acap an ngáile. Na bhí seo dé go dí siúlthart agus ins Bluetooth speaker acap as bhí aigló acap. Ach is smailm na fochla sin. As ní fochla chluistú na rí réon á teile, ma ní bhúntra sin na scoileandaí agus fuil má bhrean tú fochlar deis a nuair teanglan. Go leor na fochla sin, ní bhéh siad le fáile sin. Agus na legan nach cainte freisin. Ach teach sart rud a simú beidir go haine tá géisteach nó fólamóirí a tá gur sart saibhras a go saibhras Albert forbatin a go saibhras bím si na TikTok agus Instagram Reels agus bí me a phlééis sin bí me sart na focail lei. Well, hus amach mar focail lei a chanis beidir focail na mísa focail binte ní bhíon ar a dáma mai nis mar go tá ba buam mar se idir
tuirte bab i mar siúlaid agus a gopur agus garún épís agus níhín an irid sin ná am le na fís na tuna míoracht má tá irid folláán tá seo folá bhain sé na suúr agus in is meáin agus Tá gur dtíine smáile ba sin smáile op an saimhras agus chuann se leis agus bhfuil maid si gearra tiile maid si begéisteach ar se Spotify nó YouTube nó fi bicin áit déach sib cámartá gan nó trachtartá agus féirí mu me gearra sa éon de phlé má cheapan si bhfuil éon simúl déach sib chuile teanghfuilm ar TikTok ar má TikTok nó ar Instagram sta chud is múna daine a géiste le se ggólas a go má TikTok anna haine sonnaí cliste agus an tiranach agus ar Instagram finan híon déach sib deach cámartá agus má cheapan si bhfuil rud a cinint bhfuil simúl nó bhfuil tuairim am déit an láirt faoin seo agus sé bhfuil arám is mar sé Tásúna go maiine sib tainmh bheith géiste le se agus ceapan si bhfuil simú agus barú agus chuine mar mar récha duna chill episód smáil am héanaáin se agus sé san bhfuil sib baint tainmh as sin cuma cin tam go lá mas trónar nó a maidin mochar maidin nó dearnach san naí nó bhfuil sib níochan na sain nó gobar san áirí beidir nó baint na fátaínis nó fibiciite beidir na san bhfuil baint tainmh sin é mar se slán go fóil.